Ҡиссаи Йософ. 6-нсы бүлек. Зөләйхәнең дая кәңәшен тотҡаны, һарай һалдырғаны, Йософ менән һөйләшкәне. Зөләйхә бер көндө ятып торор ине. Бер даяһы килде, хәлен белешергә инде. Әйтер: «Эй ҡатын, һиңә ниҙәр булды? Ни сәбәптән был хәлгә төштөң инде? Йә, күҙбағам, нийлектән күңелең тар? Матурлығың һарғайған, ниндәй ҡайғың бар? Сирең менән йәшермә, асығын әйт, хәлең насар, кәйефең бик мөшкөл инде». Зөләйхә даяһына шуны һөйләне. Ауырыу серен даяһына асып бирҙе. Бөтәһенән үҙе серен йәшерә ине. Бер кемгә лә һөйләмәүен үтенде инде. Зөләйхә әйтер: «Ҡәнғандың ҡол уғланы. Беләһеңдер, изге даям, һин дә уны. Был хәлдәргә ул төшөрҙө. Бел һин шуны. Уның ғишҡы мине шулай итте инде». Дая әйтте: «Хәлең мөшкөл икән, һиҙҙем. Ниңә белдермәйенсә һаман да түҙҙең? Мәслихәт эш эшләп, ризаландыр үҙен, шулай моратыңа ирешерһең инде. Ғашиҡлыҡ ғашиҡҡа һәр саҡ бәлә булыр. Мәғшуҡтың теләге гел генә шул булыр. Ғашиҡ күңеле көндән-көн нығыраҡ һулыр. Тәҡәте лә, ҡөҙрәте лә ҡалмаҫ инде. Йә, хужам, ғашиҡ хәле еңел булмаҫ. Табиптар ҙа ул дәрткә дарман тапмаҫ. Ғаләм ҡыуанғанда ла ғашиҡ көлмәҫ. Һәр саҡ һөйгәненең ҡайғыһын тотор инде». Зөләйхә әйтер: «Эй даям, бик раҫ әйтәһең һүҙең. Бигерәк мәслихәтле булды әйткән һүҙең. Минең өсөн ни эшләргә уйлайһың бөгөн? Юҡһа, был сирем үлтерер инде. Ни ҡушһаң да миңә хәҙер шуны ҡылам. Һинең әмереңә бөтөнләй буйһонам. Бәлки, был ауырыуымдан да ҡотолам. Баштағы моратыма ирешһәм инде». Дая әйтте: «Малыңды тотоу кәрәк. Ғашиҡ кешегә мал фиҙа ҡылыу кәрәк. Хазина малды күңелдән ҡыуыу кәрәк. Ғашиҡ икәнһең, байлығыңдан төңөл инде». Ҡатын әйтте даяға: «Йә, риза булдым. Һинең өгөт-кәңәштәреңә буйһондом. Мал-мөлкәттең барыһын фиҙа ҡылдым. Минең өсөн ни ҡылһаң да ҡылғыл инде». Дая әйтте: «Төҙөүселәр хәҙер килһен, һиңә лайыҡ бер һарай төҙөп бирһен. Шулай булһын, күргән берәү хайран ҡалһын. Эсе ғәжәп төрлө нағыш булһын инде. Уртаға ынйы-мәрйен сымылдыҡ ҡуйылһын. Ҡыҙыл алтын ағастар унда үҫһен. Ботаҡтары һәр береһе бер төрлө торһон. Емештәре төрлө-төрлө булһын инде. Төрлө-төрлө терәктәр унда торһон. Уларҙың бер нисәһе аҡыҡ булһын. Бағананың бер нисәһе бәллүр булһын. Ҡайһылары алтын мәрйендән булһын инде. Ул терәктәрҙең төбөндә ҡыуаҡ үҫһен. Сыбыҡтары барыһы ла алтын булһын. Терәктәр араһына үгеҙ ҡуйылһын. Улары инде көмөштән булһын инде. Саф ҡыҙыл алтындан берәй ат яһалһын. Гәүһәр, яҡут менән матур биҙәкләнһен. Эргәһендә төрлө-төрлө ағастар эшләнһен. Емештәре тик алтындан булһын инде. Ул ағастар өҫтөнә ҡош ҡундырылһын. Ҡоштарҙың һәр береһе бер төрлө булһын. Һарайҙың эстәре шундай матурланһын. Һәммәһе лә һандал, гөлдән булһын инде». Ул һарайҙы шулай итеп эшләһендәр. Төмән төрлө нағыш менән биҙәһендәр. Диуарҙарын бәллүр менән көпләһендәр. Алтын-көмөш менән балҡып торһон инде. Уның эсенә йомшаҡ ебәк түшәһендәр. Гәүһәрҙән кәндилдәр яндырһындар. Ғәнбәр, мишек, зәғфрандар төтәтһендәр. Биҙәкле лә, хуш еҫле лә булһын инде.
Түшәме лә һүрәттәр менән биҙәлһен. 4 диуарға ла рәсемдәр төшөрөлһөн. Йософ һүрәте лә араһында булһын. Үҙеңдең дә йөҙ-һының сағылһын инде. Тап уртала зиннәтле тәхет ҡуйҙырып, иңеңә иң затлы кейемдәрең һалып, башыңа тейешле матур таш кейеп, тәхет өҫтөндә балҡып ултыр инде. Ҡарауаштар хеҙмәтеңә әҙер торһон. Ҡыҙыл алтын һауыттар тотоп торһон. Мишек, ҡәнбәр еҫтәре лә аңҡып торһон. Гөмбәҙе ҡыҙыл алтындан булһын инде. Йософто саҡыртып алдыр, шундуҡ килһен. Килеү менән был ғәжәпкә күҙен һалһын. Күргәс тә ихтыярһыҙ аптырап ҡалһын. Бөтә сабырлығы шунда бөтһөн инде. Көтмәгәндә генә шунда һине күрер. Өмөт бар, буйһонор тамам, әсир булыр. Башыңдағы дәртеңә лә дарман булыр. Моратыңа ирешерһең шунда инде. Зөләйха дая кәңәшен ҡабул итте. Ләкин ауырыу көсәйҙе, хәле бөттө. Ғәзиз бер көндө килгәнендә белеште. Һинең сиреңдең сәбәбе ниҙә инде? Ҡатын әйтер, төҙөүселәреңде саҡыр, миңә лайыҡ матур һарай хәҙер һалдыр. Һарай эсенә ғәжәп нағыштар һалдыр. Төрлө һыуҙар эсендә ағып торһон инде. Ахырҙа Ҡәнзәфәр үҙе әмерен ҡылды. Биҙәүселәр, оҫталар ҙа күп йыйылды. Биҙәлгән һәм күркәм һарай ҙа һалынды. Оҫталарҙың барыһы ла унда инде. Зөләйха ынйы мәрйенләп сәсен үрҙе. Ынйы мәрйен бик матурланы үҙен. Батша киткәс, Зөләйха һарайға керҙе. Йөҙ нуры һарай эсенә бөркөлөр инде. Өҫтөнә ул затлы ебәк күлдәк кейҙе. Биҙәкләнгән тажды башына ҡуйҙы. Менәүәр тәхеткә ултырырға булды. Йөҙөнән яҡты нурҙар ағылыр инде. Йософто килтерергә ҡушҡас, барҙылар. Һарайға тиҙ килергә тип саҡырҙылар. Аңламағанға вайымһыҙ ине, алданылар. Беҙгә Ғәзиз ҡушты, тип әйттеләр инде. Ҡабаланып һарайға Йософ килде. Тәхеттә балҡып ҡатын ултыра ине. Абайланы һәм шунда уҡ кире дүнде. Һиҙенде лә ҡасыу яғын ҡарар инде. Зөләйха был хәлде һиҙеп ҡалыуы менән, Йософ хәүефләнеп кирегә китеү менән, ниңә килгәненә үкенә башлау менән, 7 ишек биктәрен бикләне инде. Ҡаш һикертер, күҙен ҡыҫыр, һүҙен һөйләр, һөйләгәндә тынынан хуш еҫ аңҡыр, үҙе зиннәт нурҙарына оҡшап ҡалыр, ауыҙында ынйы тештәр йылтырар инде. Йософ әйтер, эй Хоҙайым, Хоҙәүәндә, һинең хөкөмөңә килтерҙе мине бында. Был фетнәгә төшкән ҡолға сабыр ҡайҙа? Ҡөҙрәтең менән сабырлыҡ биргел инде. Бәс, Йософто Зөләйха етәкләп алды. Ғашиҡ булғанын асып, әйтеп һалды. Һөйөнөп Йософтоң ҡулынан алды. Көс менән үҙенә таба тартыр инде. Мин һине бала саҡта төшөмдә күрҙем. Шунан бирле матурлығыңа ғашиҡ булдым. Нисә йылдан бирле теләгем ҡабул булды. Моратыма бөгөн ирешермен инде. Ҡыҫып тотто Зөләйха Йософтоң ҡулын. Баҫып тора, тулған айҙай балҡып нуры. Ә Йософ иһә эҙләй ҡотолоу юлын. Ҡотҡарсы, тип Хоҙайға ялбарыр инде. Йософ уйлар, аулаҡ һарай биҙәттергән, хур ҡыҙы кеүек үҙе биҙәнгән, төҙәнгән, шайтан иблис аҙҙырыуына бирелгән, мәкер хәйләләрҙән, Аллам, һаҡла инде. Эй Хоҙайым, әгәр улай була ҡалһа, иблис ләғин күреп эсе бошонмаһа, әгәр һинән берәй ярҙам килмәй ҡалһа, атам Яҡуп оятсылыҡ күрер инде.
Тоғрылыҡ бир, тип Йософ ҡабатланы, сабырлығын, тоғролоғон ныҡ һаҡланы, тунының ете төймәһен ысҡындырманы. Аллам, һаҡла, тип хаҡҡа һыйына имде. Халиҡ, ярҙамыма мөрәжәғәт иттең. Һәр ваҡытта мине ярҙамсың тип белдең. Һис ҡайғырма, михнәттәрҙә ярҙам алдың. Әле лә ҡотҡарам, хөрмәтле итәм инде. Йософ әйтер: «Ҡатын, ебәр, ҡулымды алайым. Боҙоҡлоҡ эшләп хаҡҡа гонаһлы булмайым. Яҙыҡ эштәр менән бысранмайым. Шайтандар ҡотҡоһонан арындыр инде». Бәс, Зөләйха Йософҡа ҡаршы торҙо. Матурлығын бер туҡтауһыҙ маҡтай бирҙе. Сибәрлеген берәм-берәм һанап бирҙе. Маҡтауынан маҡтауы арта бара инде. Зөләйха әйтер: «Эй миһырбанлы, һөймәләкле, холҡоң һәйбәт, йөҙөң яҡты, һүҙең татлы. Ҡауышыу ниәтләп һарайҙы биҙәттем. Һарай биҙәктәренә күҙ һал инде». Йософ баҡһа, күрҙе һарай матурлығын. Маҡтамайынса түҙә алманы үҙен. Ул һорай ҡуйҙы батшаның ҡайҙалығын. Ниңә ҡатыны менән бергә түгел икән имде? Зөләйха Йософҡа ошолай яуап бирер: «Ғәзиздең был һарайҙа ни эше бар? Был һарайҙың нағыш биҙәге һиңә оҡшар, сөнки тик һинең өсөн төҙөлгән инде. Ошо һарайҙың матурлығы һиңә лайыҡ. Һис арттырып һөйләмәйем, һүҙем аныҡ. Фиғылың хуш, ғишҡың көслө, һүҙең татлы. Ғашиҡ булып һиңә әсир төштөм инде». Йософ әйтер: «Ғәзиз мине һатып алды. Минең фиғыл, холҡом уға оҡшап ҡалды. Мине бит уғыллыҡҡа ҡабул ҡылды. Мин атама нисек хыянат итәм инде?» Хыянат эшләүсене Халиҡ һөймәҫ. Дошмандарына ғазабын һис кәметмәҫ. Ярҙам һораусыларҙы ул ситкә типмәҫ. Сабыр иткел һәм Аллаға ялбар инде. Зөләйха ул һүҙҙәрҙе һис аңламаҫ. Йософтан да төңөлмәҫ, һис тыңламаҫ. Уға лайыҡ һис бер генә һүҙ ҙә һөйләмәҫ. Үҙ һүҙен генә ҡабатлай бирә инде. Һүҙе һайын Йософҡа маҡтау яңғырар. Ҡауышыуҙы уйлап ниәтендә ҡаты торор. Түбәнселек менән инәлер, ялбарыр. Матурлығын берәм-берәм һанар инде. Әйтер ки: «Эй Йософ, һинең һүҙең татлы. Ялыҡмайынса тыңлау өсөн ул рәхәтле. Йөҙөң латиф, әйткән һүҙең мөрәүәтле. Ишетһәм дә, рәхәтем ныҡ артыр инде. Күрешеүҙәр йөрәгемә йән рәхәте. Гүзәллегең ҡояш кеүек, ғишҡең ҡаты. Буй-һының таң ҡалырлыҡ, һүҙең мәргән. Хәнйәр кеүек йәнемде киҫер инде. Һиңә оҡшаш берәүҙе донъяла белмәҫмен. Бер миҙгел һинһеҙ тора алмаҫмын. Һинән айырылып, бер үҙем түҙә алмаҫмын. Айырылһам, йәнем тынғылыҡ тапмаҫ инде. Яңы тыуған айға оҡшаш ҡаштарың бар. Ынйыларға оҡшаш матур тештәрең бар. Мишек, йофар еҫе килгән сәстәрең бар. Үрергә үҙ ҡулым менән лайыҡ инде. Ғәжәп нәфис ҡара бөҙрә толомоң бар. Кешелекле, итәғәтле һүҙҙәрең бар. Бер һирпелһә йөрәк һыйырлыҡ күҙҙәрең бар. Керпектәрең йәнемә ҡаҙалыр инде. Әйткәнең хуш, телең асыҡ, яғымлы күҙ. Буйың матур, үҙең яҡшы, һының төп-төҙ.
Тағы ғәжәйеп, баш, ҡул, менәүер йөҙ, күк эйәһе һиңә яҙмыш иткән имде. Яҡутҡа оҡшаштыр һинең яңаҡтарың, йәш алманан нәфисерәк эйәктәрең, бал шәкәрҙән татлыраҡтыр ирендәрең. Эйәктәрең күңелемде үртәр имде. Яңы бөккән тал сыбыҡтай бармаҡтарың, ынйы мәрйендәй теҙелмеш тырнаҡтарың, камфурҙан да ағыраҡтыр беләктәрең, ҡулдарың ебәктән йомшағыраҡ имде. Хәҡиҡәт, һин ихтыярһыҙ иттең мине. Ай-вай, ҡасан етә инде ҡауышыу көнө? Гел даими күреп торһам ине һине, күрмәһәм, һис сабырлығым ҡалмаҫ инде. Эйе, Йософ, әйткәнең хуш, үҙең ғәрле. Һис берәү ҙә күрмәгәндер һиндәй йәрҙе. Әҙәмиҙән тыумыш түгелһеңдер, нурлы. Аналарҙан һинең кеүек тыумаҫ имде. Был һүҙҙәрҙе Йософ шымып тыңлап торҙо. Зөләйханың ниәттәрен асыҡ тойҙо. Хөрмәт менән йомшаҡ ҡына яуап бирҙе. Нәсихәт биреп тынысландырыр имде. Йософ әйтер: Зөләйхә, өгөтөм тыңла. Ни әйтермен? Фәһем ҡыл, ишет, аңла. Тәндән йән айырылһа, шуны тыңла. Күркле йөҙҙә һис бер нуры ҡалмаҫ имде. Ҡолдарға әжәл вәғәҙәһе килеү менән, йән алыусы килеп йәнде алыу менән, йән айырылып ҡоро гәүҙә ҡалыу менән, күркле йөҙҙә нуры ҡалмаҫ имде. Күркле йөҙлө кәфен урап гүргә керһә, күп түгел, гүрендә тик 3 көн торһа, әгәр дуҫы гүргә кереп уны күрһә, күреү менән төңөлөп ҡасыр имде. Гүр эсендә күркле йөҙҙөң күрке ҡасыр, йылан сая, ҡорт-ҡырмыҫҡа уны ашар. Ҡороҡ кеүек оҙон сәстәр өҙөлөп төшөр. Бер ни тоймай ҡоро гәүҙә ятыр имде. Үткер күҙҙәр ҙә унда бер ни күрмәҫтәр. Ынйы кеүек тештәр ҙә ҡойолоп төшөр. 12 һөйәктең барыһы юҡҡа сығыр. Ите сереп, туҙып, ҡаҡшап ятыр имде. Гүр эсендә күркле йөҙҙәр боҙолорҙар. 7 ағза һеңерҙәре өҙөлөрҙәр. Йылан, саян, ҡорт-ҡырмыҫҡа теҙелерҙәр. Ауыҙ, морон, тел, тамаҡҡа тулыр имде. Күркле йөҙҙәр гүргә кергәс нуры бөтөр. Алдаҡсы ҡол йәшерен эштән тағы нишләр? Бурыслының бурысы унда үтер. Бынан унда бурысы барыу насар имде. Күркле күрекһеҙ матурлығы һулыясаҡ. Гүр эсендә бер тигеҙ ҡаласаҡтар. Һәр кемдең нимә ҡылғанын күрәсәктәр. Уң-һулдан 2 фәрештә яҙыр имде. Бына белдең, хәлдәр шулай була икән. Ҡолдарына Мәүлә хисап ҡыла икән. Ҡылған эш шунда алдыңа килә икән. Яман эштән һаҡланырға кәрәк имде. Зөләйха әйтер: Минең гонаһ ҡылғаным юҡ. Ҡурҡып уйҙан ваз кисергә дарманым юҡ. Айырылыу ғазабын күп татыным, хәсрәтем суҡ. Ҡауышыу дәрте, сабырҙы ала имде. Оҙаҡ итеп һиңә һүҙ һөйләнем. Һиңә лайыҡ шундай матур йорт төҙөттөм. Йәнемде йәлләмәй, хәҡиҡәт, һине һөйҙөм. Мал-мөлкәтте һиңә фиҙа ҡылдым инде. Йософ әйтер: Миңә һарай һис кәрәкмәй. Ожмах һарайына барыбер етмәй. Ожмахтағы ниғмәттәр һис кәмемәй. Донъя йорто фани һарай, тиер имде. Зөләйха әйтер: Йә, Йософ, ни һанайһың?
Йәшермә, күңелеңдән ни кисерәһең? Әйтсе миңә, һин кемдән, ниңә ҡурҡаһың? Егетлегеңде бер күрһәт, тиер инде. Йософ әйтер: «Эйе, ҡурҡамын Халиҡтан, үҙемде шулай итеп һаҡлаймын яҙыҡтан. Әхирәтте уйлағанға һаҡланамын, шуға һиңә буйһонғом килмәй инде». Зөләйха әйтер: «Буйһонсо, Йософ, миңә, күпме яфа килтерҙең һин минең йәнгә, күпме яҡшылыҡтар ҡылдым бит һиңә. Һин Хоҙайым, мин хеҙмәтсең булам инде». Бәс, Зөләйха Йософтоң ҡулынан тотто. Йософ та уға ҡарабыраҡ ылыҡты. Шул ваҡыт Халиҡтан сәләм етте. Яҙыу булып күҙенә күренер инде. Шул уҡ сәғәт Яҡуптан киҫәтеү килде. «Был зина», тип ул да ҡабатлар инде. Күҙ алдында Яҡуп нәби пәйҙә булды. Аят уҡып, киҫәтеү ҡабатлар инде. Шунан атаһы Йософ алдында күренде. «Боҙоҡ эштән нәфсеңде тый, улым», тине. Уны ишеткәс, Йософҡа сабырлыҡ килде. Ә Зөләйха Йософҡа табан атлар инде. Шул уҡ ваҡыт бер фәрештә килеп керҙе. Йософҡа Халиҡ ҡөҙрәтен күрһәтте. Йософтоң арҡаһынан бер һыйпаны. Тынысланып, тәүбәгә килһен инде. Тәңренең бер аяты иҫенә килде. «Гонаһлы язаһын алыр», тигән инде. Йософ бының ни икәнен асыҡ белде. Алланан ғәфү, ярҙам һорар инде. Аяттың мәғәнәһен Йософ аңлағас, хәүефле киҫәтеүҙәрҙе аңғарғас, яман эштән ҡотолорға ярҙам булғас, хаҡҡа ойоп, боҙоҡ эштән дүнде инде. Зөләйха тажын һалды, тәхеттән төштө. Килде вә Йософтоң муйынынан ҡосто. Тоғро Йософ гонаһ эште кире ҡаҡты. Бындай аҙғынлыҡты Тәңре һөймәҫ инде. Ул һарай эсендә сәнәм тора ине. Зөләйха уны Хоҙай тип белә ине. Кейеме менән уны Зөләйха ҡапланы. Әйтер ки, Хоҙайымды ҡапланым инде. Халиҡтан Йософ шундай күрһәтмә алды. Халиҡ Йософҡа ошондай яҡшылыҡ ҡылды. Уҡырға татлы, йөкмәткеһе яҡшы Ҡөрьән бирҙе. Ҡөрьәндән тоғрораҡ дуҫ, юлдаш юҡ инде. Сәнәмде ҡаплағас, Йософ аптыраны. Зөләйханан уның сәбәбен һораны. Зөләйха Йософҡа яуап ҡайтарҙы. «Тәңремдән тартынамын», тиер инде. Йософ әйтер: «Йә, Зөләйха, ни эш ҡылдың? Шуның кеүекте нисек Тәңре тип белдең? Сәнәмде күлдәгең менән ҡаплап ҡуйҙың. Минең Аллам нишләһәм дә күрер инде. Сәнәм мәхлүк, яралмыш, хаҡ яратыусы, бөтә йәшерен фиғылды ла ул күреүсе. Бер ваҡытта ла юҡ унан ҡотолоусы. Сәнәм йәмһеҙ, күрмәҫ, тоймаҫ, белмәҫ инде. Сәнәм битараф һәм кәрәк түгел ябыу, түбәнлек, уға Алла тип табыныу, изге Алла бойороғона боҙоҡлоҡ ҡылыу, валлаһи, һис кенә лә яҡшы түгел инде. Тәңре күрер, күргәнендә яңлышмаҫ. Уның яҙған тәҡдирен ҡол аңлай алмаҫ. Тәңре ебәргән уҡ юлдан һис тайпылмаҫ. Уны ҡаза уғы тип йөрөтөрҙәр инде». Быны ишетеп Зөләйха мәкер ҡорҙо. Йософҡа ғишҡы күңелендә ашып тулды. Ҡасыр Йософ тип ул ныҡ хәүефләнде. Шуға ла ҡулын ебәрмәй торор инде. «Ниңә ҡасаһың? Һарай аулаҡ түгелме ни? Эсе гәүһәр, алтын затлы түгелме ни? Ә үҙем һуң һиңә лайыҡ түгелме ни?
Егетлеккә дәрт дарманың юҡмы инде? Йософ әйтер: «Эй Хоҙайым, ҡотҡарыусым, ҡотолорға бынан көс-ҡеүәттәр бирсе. Ҡөҙрәтең менән үҙең, зинһар, ҡотҡарсы. Бының мәкере сабырҙы алды инде». Мәңгелек ҡотҡарыусыбыҙ Тәңре Рахман һәм рөхсәттәр биреүсе лә улдыр һаман. Ҡөҙрәте менән Йософҡа ебәрҙе ярҙам, Ябраилды тағы ебәрер инде. Хәлил әйтте Ябраилға: «Эй Ябраил, тиҙ генә барып Йософты өгөтләп кил. Ул һиңә лайыҡ түгел тип өйрәтеп кил. Гонаһтан нәфсеһен тыйһын үҙе инде». Шул сағында эргәһенә изге рух килде. Килеү менән донъя нурына күмелде. Хаҡ сәләмен Йософҡа шунда уҡ еткерҙе. Өгөтләп арҡаһынан һыйпар инде. Әйтер: «Эй Яҡуп улы Йософ Ситдиҡ, Мәүләм һиңә ебәрҙе сәләмдәр суҡ. Был эш һиңә лайыҡ түгелдер. Төңөл, сыҡ, яман эшкә үҙеңде бәйләмә инде». Бәғзе тәфсирселәр әйтер: «Былдыр ялған. Ҡөҙрәтле Хаҡ Йософҡа биргән илһам. Михнәт тигеп Йософ тәхеткә ултырған. Быларын үҙең уйлап аңла инде». Дәл әл-Мәхзүн мәҡәмендә Ибне Исхаҡ, Ибне Йәмин һағыналыр уны һәр саҡ. Фәһем ҡыл, аңларға тырыш, уларға баҡ, улар ҡауышыу өмөтөн өҙмәҫтәр инде. Ҡөҙрәтлемен, нәүбәт менән табыштырам, ярҙамым менән һеҙҙе лә ҡауыштырам. Хәсрәттәре берҙәрҙе күрештерәм, дуҫтарҙы шат, дошманды хур ҡылам инде. Ҡөҙрәт менән батшаларҙың йәнен алам, гүр эсенә әсирлеккә илтеп һалам. Ҡөҙрәтлемен, тәҡдирем һиңә ҡылам, Зөләйхаға иман бүләк итәм инде. Мысырҙа оло батша буласаҡһың, Зөләйханы никахланып аласаҡһың. Ул һинеке, һин уныҡы буласаҡһың. Ул ҡатын, һин батша буласаҡһың инде. Ә Йософ Хаҡтан был хәлдәрҙе ишеткәс, Мәүләнән бындай ишарат килеп еткәс, ошолайтып халыҡ изгелектәр ҡылғас, «Ҡот-ҡар!» тип инәлеп ялбарыр инде. Халиҡ әйтер: «Йөҙ төңөлтөп ҡасыу һинән, ҡөҙрәт менән 7 ишек асыу минән. Ҡотҡарырмын Зөләйханың михнәтенән, был эштән тыйылырға ярҙам итәм инде». Халиҡҡа һығынды ла Йософ ҡасты. Ҡөҙрәт менән 7 ишек Халиҡ асты. Сәләмәт, шатланған Йософ сапты. Артынан Зөләйха ҡыуа төшөр инде. Бәс, Зөләйха Йософты ҡыуып етте. Етеү менән итәгенән ныҡлап тотто. Йософтың артҡы итәге йыртылып китте. Бер-бер артлы таш ҡапҡанан сығырҙар инде. Ғәзиз унда торған икән. Быны күрҙе. Төҫө ҡасҡан, яуыз ине Зөләйханың йөҙө. Хәлен һораны, ниҙер булғанын һиҙҙе. Һорашыр, ысынын белергә теләр инде. Зөләйха йүгереп батшаға килде. Әйтер: «Бына шул уғланың, яуыз нәмә. Ниндәй яза тейер уға, үҙең билдәлә. Төрмәгәме, әллә язағамы?» тиер инде. Зөләйха әйтер: «Быны зинданға яптыр, ҡурҡытып, өгөтләп, тоғро юлға баҫтыр. Һис юғында әрлә, булмаһа ҡысҡыр, әҙәпһеҙлек ҡылды бит ул», тиер инде. Ғәзиз һорар: «Йә, Йософ, ни эш ҡылдың? Ошолай насар юлға ниңә баҫтың? Тотанаҡһыҙлыҡтан ҙур гонаһҡа баттың. Бөтә халыҡҡа беҙҙе рисуай иттең инде». Йософ әйтер: «Юҡ, ғәзизем,
Ул гонаһлы, хәҡиҡәт, мин арыумын, ул яҙыҡлы. Зөләйханың тануҡы юҡ, мин таныҡлы. Кескәй уғлан миңә шаһит булыр инде. Ғәзиз әйтер: ул бит яңы ғына тыуған уғлан, 17 көн элек кенә тыуған булған. Һөйләшә алмай был йәштә һис бер инсан. Ни һөйләп беҙгә таныҡлыҡ бирер инде? Йософ әйтер батшаға: эй олуғ батшам, көслөлөр, ғәйрәтлелер ул изге Алла. Ул һөйләтһә телгә килер ошо бала. Тоғролоғома таныҡлыҡ бирер инде. Шунда Ғәзиз хеҙмәтсегә әмер бирҙе. Йәш баланы үҙ әсәһе алып килде. Шунан Ғәзиз баланы ҡулына алды. Яғымлы һәм йомшаҡ итеп һорар инде. Уғлансыҡтан һорар, әйтер: эй йәш сабый, бөтә ғаләмдәрҙә юҡтыр бала һиндәй. Ошо хәлдә ни генә белерһең икән, сабый? Күргәнеңде беҙгә һөйләһәң инде. Асыҡ итеп, матур телдә бала һөйләй. Уның ни һөйләгәнен батша тыңлай. Телгә килеп, барыһын аптырата сабый. Ул күргәнен түкмәй-сәсмәй һөйләр инде. Уғлан әйтер: мин алдаҡсы була алмайым. Ғәйбәт һөйләп, Аллаға гонаһлы була алмайым. Ялған таныҡлыҡ һис бер бирә алмайым. Үҙ хөкөмөн изге Тәңрем бирһен инде. Эйе, Ғәзиз, хәҡиҡәтте ишет минән. Аңларға тырыш. Был дәғүәнең асылы ниҙә? Уны белергә була Йософтоң күлмәгенән. Итәгенең арты йыртыҡ, гонаһһыҙ инде. Шулай итеп, батша эштең асылын белде. Йософ кейеменең йыртыҡлығын күрҙе. Таныҡлыҡтың дөрөҫлөгөнә ышанды. Зөләйхә: ғәйеп һиндә, тип орошор инде. Ғәзиз әйтер: Зөләйхә, әйткәнең ялған. Асыҡланды, һин икәнһең гонаһ ҡылған. Бар, Йософтан ялын, ғәфү үтен унан. Тәүбәгә кил, ниәтеңдән төңөл инде. Унан һуң Ғәзиз Йософто өгөтләне. Йомшаҡ һүҙҙәрҙе Йософҡа күп һөйләне. Был хәлгә ҡағылып Йософтан үтенде. Зөләйхәнең серен, зинһар, һаҡла инде. Унан инде Ғәзиз тышҡа сығып китте. Зөләйхә Йософҡа мөрәжәғәт итте. Нисек яңы тыуған бала һөйләште? Был ғибрәткә ғәжәпләнеп ҡалыр инде. Йософ әйтер: йә, Зөләйхә, һин күрҙеңме? Тәңренең ҡөҙрәтенә ышандыңмы? Ғибрәттән күңелең шиктән арындымы? Хаҡ сәнғәте менән сабый һөйләшер инде.